Dobry, szczęść Boże. Teraz jestem w klasztorze benedyktyńskim, właściwie po benedyktyńskim w Seligenstadt. Tam z tyłu jest bazylika. Bardzo piękno. Najstarsze jakby kamienie to są z IX wieku, 800 na 20, czy jakoś tam, czy nawet 700 coś. Wcześniej to był kasztel rzymski. Piękny podwórzec, chów. Tam kurnik był przed chwilą. No i taki dom jest, kierąc rogi tutaj za mną. A tutaj jest taka łączka. O, biało-czerwono. Nie no, tutaj wszystko jest piękne stare miasto. Także tu się zaczynał ten limes. Właściwie kończył albo zaczynał się. Ciężko powiedzieć teraz, no ale w każdym razie wszystko tu jest fajne. Miałem tylko na moment wpaść, a w sumie wyjdzie, że teraz będzie trochę dłużej. Sprzedaję tu swój chleb, Klosterbrot. Klara świeci. To są ich takie róże tutaj, które się pną po murach. W tym klasztorze specjalnie właśnie taką różę wykształcono, albo jak to nazwać. I tam za tym dużym budynkiem jest ogród. Trzeba się jeszcze do tego ogrodu przejść. No to jest naprawdę, to jest coś pięknego. Dom. Piękne. No, a tak przy okazji powiem, że kawę miałem wypić, ale nie wypiłem. Za to sobie zjadłem fajną pasta z garnelami i z tymi, jak to się nazywa, z laksem, garnelem. Tak, garnele to są te małe, takie miękkie, a laks no to łosoś, to wiemy, nie? Fajnie. I jest dobry znak. Ja. Ale Klara pięknie świeci. 15 stopni. I tu mamy to właśnie, co go dałem, czyli Klostergarten. Piękna sprawa, co? No, to dzień się chyba już udał. Byłem tu z paroma osobami kiedyś. Tamta flaga z tyłu to jest to jest flaga Hesji. Biało-czerwona, właściwie czerwono-biała. Tam jest wieża miejsko zamykająca miasto. I naprawdę świetne tutaj kwiatki i inne takie sprawy. W ogóle całe miasto jest bardzo ciekawe, prawda? Stare budynki. To ta bazylika. Spróbuję jeszcze do niej wleźć. Ale najpierw to trzeba ten kafe zaliczyć, co? No nie, no tutaj co przyjada do znaki, co zawsze jest pięknie. Naprawdę warto. Seligenstadt, bazylika, stary benedyktyński, pobenedyktyński klasztor. No i z Panem Bogiem. Nie będę zawracał głowy. Cześć, trzymajcie się.